Kumna tan Jisu Khrista tuang gay liangmei, gay liang singmei, ai rui khou liangmei. Jesus is the friend. Asei Paul na Christmas sw bammei khou, Herod pamei sw puni, ningtingmei pam sa kan puni, lungcgaymei nac nunc pam sa kan ni sa riki. He is the best friend of the sinner. Zauzaengmei nunc nangniw khang sini Christmas a. Kaihow tanmei nunc nangniw khang sini. Nangniw now nai la twna ganv kai ram now ta zian bammei nunc nangniw sini Christmas a. Nangniw ganv nai la twna kai ram ganv na zian bammei nunc ni Christmas pu sini. Mi mak khou rui mi bammei twna nunc tei nangniw sini Christmas. Nowkaw mak khou rui nowkaw bammei ganv nunc tei Christmas nangniw. Kalam tu Jisu Khrista hei paapmei khang ai gang tuang e. Paapmei guay akhou gang o, nang paap ta ai kuaklou puni. We must direct run to Jesus. Ai ni paapmei the. Jisu Khrista khou pak gang tuang. Upai mak khe pak gang tuang. Asei nzianmei akaina nunc, apu nunc, apou nunc, aniu paapmei the twmei thay the. We must go direct confess to Jesus. Baihmei khou pou bam khang mak ge. Asei Christmas swmei ravchaptatmei khang ram mak ge. Pastor kaikhunc khang ram mak ge. Deacon nunc kaikhunc khang ram mak ge. Christmas swmei akai kumna paap rui padik bammei tuang kaikhunc khang Christmas tuang e. Kalam tu Jisu Khrista gangmei, ai paapmei khang gang tuang e, paapmei khang gang tuang e, paapmei ta phu khang gang tuang e. Asei Jisu Khrista tei pualouna ngaina, theilouna ringcthau dat kummei pu khou rui, asei aramloumei ni thow thow kai paap nai bam bo, thow thow kai tingkauh tan mak puni bo tei kathamna phu ta bamna kairuang kathui khou thau dinglou tio, baanv zay thaulou tio twna. Jisu le, akai paapmei e, akai tingkanlou o tw. Baanv zay thau nungc tw rui, Zacchaeus kai gang kumna, asei rui mei kai khou ringh bam nai the, kumna sei ram ni, nang kai khou ringh bam nai the. Jisu Khrista rui automatically aniu guay tei kaulou puni de. Sei Christmas aniu tiningtowloumei thu, Jisu Khrista hei paapmei pammei, paapmei champan e, tabui tabui sw bam twni, kaganv panguh nan twni kuaklou kan de. Ni, mphuamna tana taanv thi ta nang kanim patmei pui tini Jisu Khrista kuaklou kan de. Meic dauna gangmei kamei thei ni khou zay patnimei tuang Barabbas cross ni Jisu phungclou kan de. Barabbas, nang tuang cross the ai phungmei. Kandih khou si liangmei pu cross Jisu Khrista theilou kan de. Nang tabui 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 si bam nuh e, tabui tabui taanv bam nuh e. Jesus is ever ready to forgive your sin. Aniu mei zat hei zauczam the rav kalum dam mak khe. Why? Ai bazar sing kanei ganv thum sa la the. Tabui swna rav kalum mak tu. Zauczangna tabui swna rav kalum na, zauczang ni rav kalum na di. Zauczangmei rav kalum nu bo, rav kalum nu. Nang paap kuaklou kalum nu. Asei aniu rui na tabui swmei na Mizoram hei ti kam Ravguangc tuang suaihiam zian nai bam tu. Zauczangmei ni katuang pastor lun the. Bam na ni katuang leaders nunc the. Suaihiam la mak nunc ni Ravguangc hang tii pat the. Suaihiam nai thu. Aniu guay ta zauczang kani tei church lupa khat tii dam mak khe na. Zauczang ram kani tabui bui sw kani tei church la niw mpeyna contradict sw twna. Ngai kani twna. Ngai tuang Christian ni di twna. Mi kum hei aniu guay mpeyna la nei twna. Heikumna ai sa la, mi khou ai sa kazualou zimei hei. Aniu guay hei Jisu Khrista aniu salou e. Ai rui ni meic kaguay ni talent tiilou the. Ai talent tiilou the. Maansei guay talent tiilou the. Langguan chuimei, langguan chuimei ni the. Asei aniu hei, tan zing, tan thang, tan zing, tan thang, tan zing.